Numbers bung 34. Gamgite. Huan Toupan Mosi a houpih a, Israel suante thu pia inla, a kiang uah, Kanan gam na tun chiang un, Kanan gam a gamgi dan dungzui zelin na luah ding gam uh, simlam na luah ding chiang uh Zin gamdai apan Edom gam zulzul ahi dia, simlam gamgi Chituipi tawp apan suahlam pang ahi ding. Na gamgi uh Akrabim tungkahna simlam pang ah a kawi dia, a hong pawtna Kades Barnea simlam ah ahi dia, Hazar-addar ah a pai dia, Azmon ah a pai zel ding. Gamgi Azmon apan Aigupta lui tanin a kawi dia, a tawpna tuipi ahi ding. Tumlam pang ah Tuipi Lian a gamgi dingin na tang ding ua, huai tumlam a na gamgi uh ahi ding. Hiai mallam a na gamgi uh ahi ding. Tuipi Lian apan Hor tang huapin na bawl ding uh. Hor tang apan Hamath lutna tanin na bawl dia, gamgi tunna bel Zedad ahi ding. Gamgi Ziphron ah a pai zel dia, a tunna Hazar-enan ah ahi ding. Hiai mallam a na gamgi uh ahi ding. Suahlam a na gamgi uh Hazar-enan apan Shepham tanin na bawl ding uh. Gamgi Shepham apan Riblah tanin Ain suahlam pang ah a sukpai dia, huchiin gamgi a pai suksuk dia, Kinnereth tuipi suahlam pang a sun ding hi. Gamgi Jordan ah a pai suk dia, a tunna Chituipi ah ahi dia, hiai kimvel ah gamgi paidan bangin na gam uh ahi ding, chiin a chi hi. Mosi in Israel suante thu a pia a, hiai Toupan nam 10 leh a kimte piak dia thu a piak aisan na luah ding gam uh ahi. Reuben tate nam in a inkuan uh dungzui zel leh Gad tate nam in a inkuan uh dungzui zel leh Manasseh nam kimkhat in leng a gam luah ding uh a tangta ngal ua, nam nih leh nam kimkhatte a gam luah ding uh nisuahna lam Jeriko zawn Jordan gal suahlam ah a tangta uh, a chi hi. Gam hawm heutute. Toupan Mosi a houpih a, luah dia gam hon khennenpihte min hiaite ahi: Siampu Eleazar leh Nun tapa Joshua. Gam luah dia khennen dingin nam chih apan inntek pen khat chiat na tel ding ahi, a chi hi. Huai mite min bel hiaite ahi: Juda nam a mi Jephuneh tapa Kaleb, Simeon tate nam a mi Amihud tapa Semuel, Benjamin nam a mi Kision tapa Elidad, Dan tate nam laka inntek Jogli tapa Buki, Joseph tate laka mi Manasseh tate nam inntek pen Ephod tapa Haniel, Ephraim tate nam laka inntek pen Sitan tapa Kemuel, Zebulun tate nam laka inntek pen Parnak tapa Elzaphan, Isakar tate nam laka inntek pen Azan tapa Paltiel, Asher tate nam laka inntek pen Selomi tapa Ahihud, Naphtali tate nam laka inntek pen Ahihud tapa Pedahel. Hiaite Kanan gama Israel suante gam luah ding hawm dia Toupan thu a piakte ahi uhi.